Ve, trae el cangrejo. Lo estoy tragado, ¿no? Ay, no. Ay, Sí, cabrón. sí, sí. Ay, te estamos salvando. Perdónanos. Sí, la salís. No mames. Ay, Pobrecito. ya. Eso. Ay, ya. Ya vas a poder respirar. Deja de morder. No. Lo estoy tragado, ¿no? Ay, no. Ay, Sí, cabrón. sí, sí, se lo vamos a sacar. Está bien, está bien. Va a sacárselo, va a sacárselo. Eso. Ay, No qué horror. mames. Ay, Ay. Ya vas a estar libre. Ay, perdón. Yay, qué bonita. Queremos que vivas mucho, ¿ok? Qué bonita eres, qué bonita oye, eres. hay unos animales que se llaman orcas que te quieren comer. pero bueno. Cuídate. ¿Qué te quieren comer? Ve, trae el cangrejito este famoso. Ay, bien contenta. Ay, adiós. Bye.